de Dios! You! I'll kill you! You stupid lizard! Get out of there! I'm gonna strangle your huevos! What? Ce lézard s'appelle Rango. Un accident stupide l'a laissé échouer dans un désert aride. Le soleil du désert était absolument impitoyable. Rango a perdu une couche de peau entière, brûlée par la chaleur. Son parapluie a pris feu. Tout le désert était d'un silence de mort. Rien que du sable brûlant, à perte de vue. Rango ne lui restait qu'une goutte d'eau, et lorsqu'elle a touché sa langue, elle s'est évaporée instantanément. Au moment où il allait perdre tout espoir, une voix l'a appelé. Rango a pris ses jumelles et a regardé ce qu'il a vu, a manqué de lui donner une crise cardiaque. Il croyait que c'était dur pour lui, mais cette personne l'était bien plus. Cela a rendu Rango un peu plus confiant. Il a demandé où trouver de l'eau. L'inconnu lui a répondu qu'il y a une petite ville au fond du désert, où il pourrait en trouver pour survivre. Rango n'a eu d'autre choix que de se diriger vers le désert. Il n'avait pas fait beaucoup de chemin, qu'une autre voie l'a arrêté. Rango s'est retourné et a vu un crapaud déguisé en rocher avant qu'il puisse réagir. Un immense faucon est apparu dans le ciel. Rango a paniqué et s'est précipité pour se cacher, essayant de se camoufler. Il s'est forcé à se faire passer pour un cactus, espérant tromper le faucon. Try not to look conspicuous. Comme si ça allait jamais marcher sans d'autres options. Il a imité le crapaud et s'est allongé immobile au sol. Ce qu'il ne s'attendait pas, c'est que son corps a commencé à changer de couleur, le rendant encore plus visible. Cela n'a fait que capter l'attention du faucon. Rango a détalé aussi vite qu'il pouvait à la dernière seconde. Il s'est jeté dans une boîte métallique. La tête du faucon s'y est coincée. C'est alors que Rango a aperçu une bouteille en verre à proximité. Après que le faucon se soit libéré, il a trouvé Rango caché à l'intérieur de la bouteille. Rango croyait être en sécurité et a commencé à narguer le faucon. Oh hey, proboscis. Oh, testy. Il l'a vite regretté. Le faucon a attrapé la bouteille et s'est envolé haut dans le ciel avant de la lâcher. No. ¡Ay! ¡Madre de Dios! Heureusement, la bouteille n'a pas éclaté. Elle a atterri droit sur le crapaud. Le crapaud était furieux. C'est alors que le faucon a plongé à nouveau. Rango a décampé en courant. Le crapaud a essayé de se glisser dans la bouteille. Rango l'a ignoré et a continué de courir. La bouteille a heurté une roche et s'est cassée en deux. Le crapaud riait toujours de Rango quand le faucon l'a attrapé et s'est envolé. Après avoir échappé, Rango a continué à chercher de l'eau. Et bientôt, il est arrivé à la petite ville. Rango est entré dans une cantina et a demandé un verre d'eau. Tout le monde a ri de lui. Il a remarqué que les habitants étaient tous durs et méchants pour éviter de se faire intimider. Rango a commencé à se vanter qu'il était un tueur sans pitié. Il prétendait avoir éliminé toute une armée à lui tout seul. Étonnamment, tout le monde l'a vraiment cru. Place I come from, we kill a man before breakfast just to work up an appetite. Then we salt him. Then we pepper him. Then we braise him in clarified butter. And then we eat him. You eat him? That's what I said! Le charme de Rango a attiré l'attention du voyou local. Le voyou a dégainé son pistolet et a défié Rango à un duel à mort. Rango était terrifié, ses jambes tremblaient, tout le monde le regardait. Il n'avait d'autre choix que d'affronter le duel. Soudainement, son pantalon est tombé. Il a dû baisser les yeux pour le remonter quand il a regardé à nouveau. Le voyou s'était déjà enfui. Rango a pensé que sa simple présence l'avait vraiment effrayé. Il s'est retourné fièrement pour découvrir que le faucon était revenu.